Hambayon, Norok Press Media Rokno. Obo 48 Assembly, Paramsara Assembly, Gachini Edition Ekani area Bokleo, Sadnong Demsara Kutusora. Ojagawo Chini Demsora Edisibili, Jamisora, Tai Longtrai, Omhai Zagarago, Chartarik Horo, Nobar Kototai Wati, Aye Pothor Kalai, Prai 188 family. 188 family or borok tabuk pasta jaga borok camp khai matongka school chung visit khai thaika khaimani logi logibo koila abo logio chini mayagna bubagrana hambai mario bini dagi bung baitai chini khaganang honorable CMTTA disini borok ni dagiman tai borong direction bai tini o jaga o 1 ton prai 1000 kg 1 ton mairung dal derma pias hok Debagno, tai cerai rok tongo kubang ma jaga kem roko borong nobo dut ni ব্যবস্থা rok khai repega angtino or sampai ka tai ba hamai mari bo oroni local MLA borang menang poldangsu bobo bini ব্যক্তিগত ni hoite bini gari khungsa alu rok moi kuthung rok mairung rok bobo dal rok kubi phaika jong tini oro obono berai distribute khailai tongta Tini to obosimi baya, tini to bongni to nugui mangka bos saibo mangka bongni nogrok pura kising ngi thamakya. Obrok no bosak suba mung suba nai. Nara chubama to tabo jara kempo tongnai rong to riwai tongo. Prai 1 ton mairung ti phega ang dal tu bujak tongo ang thijing bo saka nini pias rok derma rok everything tu bujak borok tai 2 din rok chano moto borok eran klaika borok no tai ri phega tai SDM by Chungkok Salai to DM by Bokok Salaika, Ebong SDM Bini Borok no Bon Nijibo Thai Guri Tongo, Tai Bini DCM Rogno, Joto Zagator to Dono Fanangui Tonzak, Inquiry Choli Tongo, Chung Sakaborok no Dati Oroto Borok Dirgodin to Tongo Mea, Salkolo Romo to Tongo, Joton Jan Nokno Tongo, Malmata Tongo, He Gaboni Bagay Borono Dati settlement Kainani Bagay. Chung SDM by Cox like a DM by Cox like a Borok Bogosikas, Tino Horsari for it. Borok Hana for the Bebosta Kane, Dati Borono settlement Clay, Boni Janiza, Tonkai Klangani Bagay, Tai Borogni is a government is a Tanio Boroni, the Mantai, Aborogno provide Kanani Bagbo, Borobo Chato Lato inquiry Clay to Mochumbo, Borogno, Pressure or the way to